expansion ng PPA. Kami na 510 taon piglalaoma na magiging operational na ang Legazpi City International Cruise Ship Terminal. Iniyan pigbiklad ni House Committee on Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elisaldico. Kasabay kan pagbisita sa Udma, Abril 30 kan MV Hanseatic Nature Cruise Ship sa syudad ng Legazpi. Sigun kay ko ang mga siring na pagbisita ng International Cruise Ship sa syudad, ang saro sa mga dahilan ni Dangani ibusol ninda ang nasambit na proyekto. Apwera sa magiging mauswag kaya ang industriya ng turismo sa probinsya, madaraman subot inin mabaskog na ekonomiya. Kaya naman padagos dan sa indang pag-inguwa na inian ma-realizer na. This is a very clear evidence na kailangan po talaga natin matapos and magawa. Nagawa na natin yung international airport. Dati wala rin naniniwala na magkakaroon tayo ng international airport. Buti na lang na nagawan to ng feasibility study and nagawa ka agad. Kung maging operational na laoman subuot, ang pang world-class na serbisyo kan nasabing edipisyo, na dakulang bagay man daangani mabisto pang lalo ang probinsya, urog na sa luwas kan nasyon. From the Eastern Pacific, tayo ang pinakauna. Kita ang pinakamainot na landing area on the Pacific area. So again, let's pray for the Bicolanos. Malaking bagay ho sa tourism, jobs for the entire country and especially for our kababayan, mga Bicolano. Ito na ho yung sinasabi ho natin 20 years ago na wala hong naniniwala na masyado tayong malaki mag-dream. But keep on dreaming and nare-realize ho natin ang effect nito pagdating ng panahon, which is 920 million ang ipigtagamang pondo sa nasambit na proyekto na nasa lindong kan Build program ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Tagbilaran City sa probinsya ng Bohol ang pinakaenot na syudad sa nasyon na nagkaigwan ng international passenger cruise ship. Asin panduwa naman ang syudad ng Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.